Die Sonne war gerade hinter dem Horizont verschwunden, und ein sanftes, goldenes Licht spiegelt sich auf den Wellen wider. Der Strand war fast leer, nerverienselspache Lias in ihr Schritt im Fucketen Sand zurück. Für Lena war dies ein Moment der Freiheit, weit weg vom hektischen Alltag der Stadt, von Terminen, Verpflichtungen und Erwartungen. Hier, in diesem verlassenen Kustenabschnitt, fühlt sie sich lebendig, als könnten die Nacht ihr Ausschenken, was der Tag verwehrt hat. Sie hat das kleine Strandhaus nur für sich gemietet, ein winzig Holdhut mit Blick auf das Meer. Drinnen brandt bereits ein Kurs, deren flackerns Licht den Raum in warmes, golden Schimmern tauscht. Lena lies ihr Task fallen und trat hinaus auf die Veranda. Die Salzig Meers looked wet ihr Gesicht, spielt mit den losen Stranen ihres Haars und lies sie tief durchatmen. Plötzlich hört sie Schritt hinter sich. Sie dreht sich und da stand ein Fremder, dessen Präsenz sofort ihr Aufmerksamkeit fesselte. Dunkelhaarig, hochgewachsen, mit Augen so dunkel wie die Nacht selbst, die das letztendlich des Sonnenuntergangs reflektierten. Lächelt nur leicht, fast sku, als sagte, Entschuldigung, ich wollte sie nicht stören. Ich habe nur den Strand entlang gesehen und gedacht, Lena bemerkt, wie ihr Herz einen Moment lang schneller schlug. Etwas an ihm lies sie innehalten, vielleicht die ruhig Selbstsicherheit, vielleicht dies mysteriös Aura. Es ist in Ordnung, antwortet sie leise, ein wenig überrascht über ihr eigene Stimme, die ungewöhnlich sanft klang. Der Strand gehört allen, die in Leben trat nachher, das Rauschen der Wellen im Hintergrund, und stellt sich als Mark vor. Ihr Gespräch begann vorsichtig, zunächst über das Meer, das Wetter, den kleinen Ort, doch schnell entwickelt sich ein ungezwungener Vertrautheit. Die Sonne war mittlerweile vollständig verschwunden, und der Himmel farbt sich in tiefes Blau, gesprenkelt mit den ersten Sternen. Lena spürt ein leichtes Kribbeln, als Mark ihr ein kleines Lächeln schenkt, das nur für sie bestimmt gehen. Kennen sie diesen Strand gut, fragte Ich bin gerade erst angekommen. Aber ich fühle mich schon, als gehört ich hierher auch, flüstert Lena, und sie merkt, wie ihr Stimme sanft vibriert. Sie gingen nebeneinander den Strand entlang, barfuß im kahlen Sand, spürten die feinen Corner zwischen ihren Zehen, die salzige Brise auf der Haut, und das leise Flüstern der Wellen. Mit jedem Schritt wuchs ein Spannung zwischen ihnen, ein unsichtbares Band, das sie nachher zog, obwohl sie sich kaum kannten. Schließlich fanden sie ein klein Dune, von der aus man das Meer gut beobachten konnte. Mark setzte sich, und Lena folgte ihm. Die Stern spiegelten sich im Wasser, und für einen Moment herrscht absolut still. Dann legt seine Hand leicht auf ihr, und Lena spürt ein elektrisches Kribbeln, das sich durch ihren ganzen Körper zog. Es fühlt sich richtig an, hier zu sein, murmelt Mark, die Stimme sanft, fast ein Hauch. Lena nickt, ohne ein Wort zu sagen. Ihr Augen treffen sich, und plötzlich gehen die Welt sie herum stillzustehen, nur sie zwei, der Mond, das Meer und die endlose Nacht. Es war der Beginn einer Nacht, die anders werden sollt. Voller Verlocken, Geheimnissen und einem unstillbaren Verlangen, das sie beide noch nicht ganz verstanden, aber bereits spürten. Lena wusste, dass dies Nacht am Strand sie verandern werden, vielleicht für immer. Die Dunkelheit holt sie ein, das Meer rot,
und irgendwo in der Fern blinkt ein Leuchtturm Licht. Verlina war klar, dies war erster Anfang einer Nacht voller Möglichkeiten, voller Nahe, voller unerwarteter Gefühle. Und als Mark ihr Nahe errückt, spürt sie, wie das Abenteuer der Nacht begann, heiß, sinnlich und unvergleichlich intensiv. Die Nacht hat sich wie ein Samtner Schleier über den Strand gelegt. Das Rauschen der Wellen war nun tiefer, fast wie ein leises Drohnen, das die Still zwischen ihnen fühlt. Lena saß neben Mark, spürt die warm seiner Nahe und konnte kaum fassen, wie vertraut ihr vorkam, obwohl sie sich erst vor wenigen Stunden begegnet waren. Ein cooler Wind strich über den Sand, ließ die in ihren Armen prickeln. Beinahe instinktiv ruckt sie nachher in Herren. Mark reagiert nicht überrascht, sondern dreht nur leicht den Kopf, sein Blick ruht auf ihr, intensiv, durchdringend, als wohl sie lesen wie ein offenes Buch. Es fühlt sich an, als hat ich dich schon einmal getroffen, sagte leise. Seine Stimme war tief, rau, und in der Dunkelheit klang sie fast wie ein Geheimnis. Lena lächelt, spürt, wie ihr Herz schneller schlug. Viel leicht war es in einem Traum lacht leise, ein Lachen, das nicht laut, aber voller warm war. Wenn es ein Traum ist, macht ich nicht mehr aufwachen für einen Moment schweigen sie wieder, lauten nur den Wellen, dem Rascheln de Gras auf der Dune, dem entfernten Rufen einer Mau, die sich in der Dunkelheit verlor. Lena folgt, wie sich ein Spannung zwischen ihnen aufbaut, wie ein unsichtbares Band, das immer fester wurde. Dann legt Mark langsam seinen Arm sie, vorsichtig, fast tastend, als wohl herausfinden, ob es Zulius. Und sie lies es nicht nur zu, sie lehnt sich in, mit seinen Duft ein, Mischung aus Salz, warmer und etwas Unverwechselbarem, das in ganz alien ausmacht. Seine Hand ruht an ihrer Schulter, strich sanft über den Stoff ihrer Leichenblass, während den Blick nicht von ihr abwandt. Du bist schon, flüstert und Lena spürt, wie ein Welle von warm durch ihren Körper ging. Sie wollt etwas erweitern, doch die Wort bleiben in ihrer Kehle stecken. Stattdessen sah sie innen, und in diesem Blick lag als, Neugier, Verlangen, Unsicherheit und die Ahnung, dass dies Nacht mehr berieselt, als sie beide enten. Mark bugt sich leicht zu ihr, so nah, dass sie seinen Atem auf ihrer Haut spüren könnt. Ihr Herz klopft wild, doch sie wich nicht zurück. Schließlich treffen sich ihr Lippen, sie erst zart, vorsichtig, fast schüchtern. Doch schon nach wenigen Sekunden vertieft sich der Kuss, wurde intensiver, leidenschaftlicher, während das Rauschen des Jet an ihr Welt ausblendet. Lena folgt, wie sein Finger über ihren Rücken glitten, wie ihr eigen Hand sich in sein Hemd krullt, als wohl sie in noch nachher bei sich haben. Der Kuss lies sie als Vergessen, die Zeit, den Ort, den Alltag. Es gab nur noch dieses ein Gefühl, Hitze, Verlangen, die unaufhaltsame Nahe zwischen ihnen. Als sie sich schließlich voneinander ließen, atmeten beide schwer. Das war, begann Mark, doch brachab, sucht nach den richtigen Worten. Flüstert Lena und lacht leise, ein unsicheres, aber glückliches Lachen. Das war sie bleiben noch lang dort sitzen, kusten sich immer wieder, mal sanft, mal stürmisch, als hatten sie Angst, dass die Nacht so schnell vergehen. Doch irgendwann schlug Lena vor, zurück zur kleinen Hut zu gehen, sie für ins Whisken leicht,
und die Kulder Nacht Krach über ihr Ot. Mark nicht und stand auf, reicht ihr die Hand. Gemeinsam gingen sie am Strand entlang, schweigend, aber verbunden. Jeder Schritt im Sand hinterließ Spuren, die bald von den Wellen ausgelost wurden, als hatten jemand Gemels dort gestanden. Als sie die Veranda der Hut erreichten, brandt Dikers immer noch, ihr warmes Licht erhellt den kleinen Raum und taucht in ein Beinahe magisch Gluhen. Mark bleib in der Tur stehen, zagert einen Moment, als wohl Lena nicht bedrangen. Doch sie trat naher, legte ihr Hand in seine und zog in sanft hinein. Bleib noch, sagte sie, kaum mehr als ein Flüstern, aber eingetig genug. Seine Augen funkelten, und schloss die Tur hinter sich. Dikers flackert, der Wind sang draußen sein Lied, und drinnen begann eine Nacht, die intensiver sensalt als was Lena bisher erlebt hat. Sie wasseint, dies war erster Anfang. Dikers flackert sanft und warf Tanzentchen und die Wande der kleinen Hut. Lena spürt Mark dicht neben sich, das Kribbeln von der Hitze des Strands noch immer auf ihrer Ot. Sen Blick folgt jeder Bewegung, als wohl jeden Moment einprägen, während ihr Hand sich fast unmerklich berührten, ineinander verschlungen, sechend und zortlich zugleich. Setz dich, sagte Mark leise und deutet auf den kleinen Sessel in der Ecke. Lena ließ sich darauf nieder, doch das Gleichgewicht hielt nur kurz, Mark rückt nachher, bis ihr nie sich leicht berührten. Die Luft zwischen ihnen schien plötzlich dichter, warmer, erfüllt von einem unbestimmbaren Verlangen, das sie beide spürten. Seine Finger strichen über ihr Hand, leicht, vorsichtig, doch es war mehr als bloße Berührung. Lena spürt, wie ihr Herz schneller schlug, wie sich ein elektrisches Prickeln entlang ihrer Wirbelsäule ausbricht. Sie want den Blick nicht ab, ließ die Nase obwohl ein Teil von ihr wasseint, das dies der Moment war, in dem alles verandert werden konnte. Du bist wunderschön, flüstert Mark und beugt sich vor, seine Lippen nur Zentimeter von ihrem Ohr entfernt. Sen Atem strieft ihr Ot, lässt ein Zittern aus, das nicht mehr zu unterdrücken war. Lena at me tief ein, schloss die Augen und ließ sich auf das Gefühl ein. Langsam sinkt Mark sein Gesicht zu ihrem, seine Lippen berührten die ihren wieder, die mal intensiver, fordernder. Lena erweitert den Kuss mit einer Mischung aus Versicht und Neugier, ihr Hand glitten über seinen Rücken, suchten nach Halt, nach Nahe, nach allem, was sie in diesem Moment braucht. Die Spannung zwischen ihnen wuchs, wurde beinahe greifbar. Lena spürt die Warm seines Körpers, die Muskeln unter seinen Händen, die Kraft in seiner Umarmung. Doch es war nicht nur körperlich, es war die seltsame Mischung aus Verlangen und Vertrautheit, die sie beide überwältigt, als hatten sie sich schon gekannt und nun endlich wieder gefunden. Mark lässt sich kurz, sah ihr tief in die Augen. Willst du, das wir, weitergehen, seine Stimme war heiser, ehrlicher als Wort esje senkenten. Lena nicht, kaum merklich, doch es reicht. Sie wasseint, das sie bereit war, dass dies Nacht kein Grenzen kannt, das jeder Moment kostbar und gefährlich zugleich war. Sie wollt dies Nahe, dieses Verlangen, wollt die Intensität der Gefühle spüren, die zwischen ihnen aufloderten. Langsam bewegten sie sich in Richtung Bett, jeder Schritt ein neues Spiel aus Spannung und Erwartung. Lena spürt das Weichleinen unter ihren Fingern, die warm Drums, die sie wie ein Versprechen.
Mark zog sie san fieten sich, ihr Körper fanden ineinander, als hatten sie schon immer zusammengehoort. Die folgenden Minuten waren ein Tanz aus nahe und Berührung, aus Verlangen und Zärtlicher Leidenschaft. Ihr Lippen, Hand und Körper erforschten einander vorsichtig, dann immer fordernder. Lena spürt, wie sich ein Feuer in ihr entzündet, das durch jeden Blick, jede Berührung noch starker wurde. Mark reagiert auf jede ihrer Bewegungen, als kann ihr Wunsch vorhersagen, als werden ihr Körper auf einer eigenen Sprache kommunizieren, die nur sie beide verstanden. Nach einer Weile lagen sie eng umschlungen auf dem Bett, atmeten schwer, verloren in diesem Moment der Völligen Hingabe. Lena spürt, wie ihr Herz noch immer wild klopft, wie sich ein warmes Kribbeln über ihren ganzen Körper ausbreitet. Mark strich ihr sanft über die Wange, flüstert leise Wort, die kaum verständlich, aber voller Bedeutung waren. Ich hat nie gedacht, dass ich nach so sein kann, murmelt Lena's Wissensway Adam zugen. Mark lächelt, zog sie nachher. Und ich hat nie gedacht, dass ich jemanden so vollend wie dich die Minuten vergingen wie in einem Traum. Draußen rot das Meer, doch drinnen existiert nur sie beide, nur ihr Nahe, nur das unstillbar Verlangen, das sie verband. Jeder Moment war intensiv, jede Berührung ein Versprechen, das dies Nacht noch lang nicht vorbei war. Schließlich sank Lena in die Kissen, das Haar über das Gesicht fallend, und spürt, wie Mark sich sanft über sie legt. Die Dunkelheit der Hut, das flackernde Kerzenlicht und das entfernt Rauschen des verschmolzen zu einer sinnlichen Kulisse, in der alles möglich gehen. Und warend sie sich in seinen Armen verlor, was Saint Lena, das dies erster Anfang war, die Nacht voller Leidenschaft, Geheimnis und Entdeckungen, die sie beide verandern würde. Die Nacht war ins Wisken tiefer, schwer geworden, als hat sie selbst den Atem angehalten, innen zu hen. Das Meer rot unaufhörlich, die Wellen schlugen sanft gegen den Strand, und das Lichterkers tanzt in der kleinen Hut, warf flackernde Schatten auf die Wände und ließ als Magisches wirken. Lena lag eng en Mark geschmiegt, spürt jede Bewegung seines Körpers, jeden Herzschlag, der wie ein eigener Rhythmus in ihr wiederholt. Du bist so, na, flüstert sie, ihr Stimme ein Hoch, der zwischen den Wellen des verloren zu gehen. Mark lächelt, beugt sich zu ihr, und ihr Lippen treffen sich erneut, die Esmalzarter, verlangender, als könnten sie einander nie genug bekommen. Und du bist, unbeschreiblich, antwortet seine Hand glitten über ihr Schultern, über ihren Rücken, als wollten sie jede Unsicherheit, jede Zurückhaltung aus ihr heraustreten. Lena spürt, wie sich ihr Körper unter seiner Berührung erwärmt, wie ein Feuer in ihr aufflammt, das sie nicht mehr kontrollieren kann und auch nicht wollt. Die Zeit gehen still zusammen. Minuten, vielleicht Stunden vergingen, warend sie einander erkundeten, mal sicherlich, mal fordernd, als sie jedes Verwellen aneinander ein Versprechen, das sie einhielten. Lena fühlt sich wie in einem Traum gefangen, aus dem sie nie wieder aufwachen wollt. Die Welt draußen existiert nicht mehr, nur sie beide, nur das Hier und Jetzt, nur das Gefühl von Nahe, warm und Verlangen. Mark zog sie sanft hoch, fahrt sie zum Fenster, das auf den Strand hinausging. Der Mond schien hell über dem Wasser, reflektiert in den sanften Wellen, und das Licht fiel auf ihr Körper, die sich berührten, bewegten, verschmolzen. Lena ließ sich gegen ihn lehnen,
Spurt seinen Atem in Arem Hals, sein Hand auf ihrer Taille, die Sie festhielten, ohne sie erdrücken. Schau dir das flüstert dutet auf den glitzernden Streifen Mondlicht, der sich über das Wasser zog. Lena Falk seinem Blick, doch Sie konnte kaum wahrnehmen, was meint, dies Konjuit der Nacht verblassaint im Vergleich zu dem, was Sie gerade fühlt, zu der Nahe, zu der Intensität zwischen ihnen. Sein Lippen fanden ihren Hals, sen Atem streeft die empfindlichsten Stillen ihrer Haut. Lena lehnt sich zurück, schloss die Augen, verlor sich in den Empfindungen, die in Sie miteinander verbinden. Jeder Kuss, jed Berührung, jed Bewegung war wie ein Versprechen, ein geheimes Versprechen nur für dies Nacht. Mark nam Sie schließlich wieder in sein Arm, fahrt Sie zurück zum Bett. Dort lagen Sie, eng umschlungen, Körper an Körper, Hand ineinander verschränkt, als konnten Sie so die ganz Nacht überdauern. Lena spürt, wie ihr eigenen Grenzen verschwammen, wie das Verlangen Sie immer weiter trieb, bis jed Berührung, jeder Blick, jed Bewegung zu einer Sprachwürde, die nur Sie beid verstanden. Ich will, dass dies Nacht niemals endet, flüstert Lena, die Stimme zitternd, weil sehnsucht. Mark nickt, zog Sie noch enger an sich heran. Dan lassen wir Sie nie enden, antwortet und sen lacheln war gleichzeitig zortlich und verheißungsvoll. Sie verloren sich wieder in leidenschaftlichen Momenten, in Nahe und Hitze, bis ihr Körper zitterten, herzlich synchronisierten und die Dunkelheit Sie vollständig halt. Jeder Atemzug, jed Bewegung, jed Berührung war ein Spiel aus Leidenschaft, ein Tanz aus Verlangen und Hingabe. Dikers Brand nieder, doch das Licht in Innenskien heller als Andir. Lena spürt, wie Mark Sie hielt, wie jed Regung ihres Körpers wahrnahm, Sie wie ein kostbares Geheimnis behandelt. Die Welt draußen existiert nicht mehr, nur Sie beid und die unendliche Nacht, die Sie umgab. Als Sie schließlich Schopfeet nebeneinander lagen, die Ode noch immer warm, die Herzen wild und im Gleichklang, spürt Lena, dass dies Nachten von denen war, die man nie vergisst. Nicht nur wegen der Leidenschaft, sondern wegen der Verbindung, die sich zwischen ihnen aufgebaut hat, still, intensiv, geheimnisvoll. Draußen schlug die Brandung weiter, doch drinnen herrscht still. Nur ihr Atemzug, das leise Knistern der Kurs und die warm ihrer Körper fühlten den Raum. Lena was saint, dies war nicht einfach nur ein Moment der Lust, es war der Beginn von etwas tieferem, etwas unausweichlichem, das die kommenden Nacht verandern würde. Die Nacht hat sich endgültig über den Strand gelegt. Nur der Mond, hoch am Himmel, beleuchtet die Dünen und das sanft glitzernde Meer. Lena erwachte aus ihrem kurzen Dosen, noch immer in Marks Armen, ihr Herz schlug ruhig, aber voller Erwartung. Gendiet was in dieser Nacht lies Sie nicht los, ein Knistern, das nicht nur körperlich war, sondern tief in ihr pulsiert. Mark öffnet die Augen, sah Sie und in diesem Blick lag ein Versprechen, das alle Wort überflüssig macht. Guten Morgen, oder gute Nacht, murmelt mit einem leisen Lächeln. Lena lächelt zurück, schloss kurz die Augen, während Sie die warm seiner Nahe spürt. Es fühlt sich an, als hatten wir die Zeit vergessen, flüstert Sie. Mark nickt, zog Sie noch ein wenig näher an sich heran. Vielleicht haben wir das die Brandung draußen innen zu spielen, als Sie sich langsam erhoben und zur Veranda treten.
Der Himmel war dunkelblau, nur die Sternfunkelten wie kleine Diamanten, die über dem Wasser schwebten. Lena spurt, wie Mark sie in der Hand nahm, und gemeinsam gingen sie barfuß über den Sand, ihr Füße gruben sich in die Kohlen Corner, während der Wind die Luststraßen an ihrer Haare durcheinander wirbelt. Ich wollte dir etwas sagen, sagte Mark schließlich und fahrt sie zu einem kleinen Felsen am Rand des Strands. Dort hielt in, ließ Lena vorsichtig hinaufsteigen. Von oben hat man einen perfekten Blick auf den endlosen Ozean, dessen Wellen im Mondlicht silbern skimmerten. Es ist wunderschön, flüstert Lena, und Mark lächelt. Zog sie sanften sich, die Hand auf ihr Taille gelegt, und für einen Moment schwiegen sie, genossen die Still, die Nahe, die Magie dieses Augenblicks. Dann spurt Lena, wie Mark sie zortlich auf die Wange kussend, ihr Lippen like striechelt, ihr Ohr berührt. Willst du noch eine Bentour, flüstert und obwohl sie kaum wissend, was meint, spurt sie die Anziehung, die sie beid kaum kontrollieren konnten. Hocht sie, und das Wort reicht. Fahrt sie den Strand entlang, zu einer kleinen Bucht, abgeschieden, versteckt hinter hohen Klippen. Hier war kein Mensch, nur das Rauschen der Wellen, das Kreischen der Mauern in der Ferne und das leise Rascheln des Sandes unter ihren Füßen. Lena spurt, wie ihr Herz schneller schlug, als Mark ihr Gesicht sanft mit beiden Händen hielt und sie tief ansa. Hier können wir ganz wir selbst sein, flüstert seine Stimme weich und eindringlich. Lena nickt, ihr Hand auf seine Brust legend, spurt die warm unter der dünnen Stoffskicksens Hemdes. Dann begann sie zu kussen, sie erst vorsichtig, fast zerrend, doch schon nach wenigen Augenblicken intensiv, fordernd. Die Bucht war ihr eigens kleines Paradies, abgeschottet von der Welt, nur sie beid und das Meer, das unaufhörlich gegen die Klippen schlug. Lena folgt, wie Mark sie sanft in den Sand setzend, sich über sie beugt, und jeder Zug, jed Berührung, jed Bewegung war ein Spiel aus Nahe, Verlangen und Leidenschaft. Du bist, unglaublich, flüstert Mark, und Lena spurt, wie ein Schauer über ihren Rücken lief. Sie lacht leise, ein Ausdruck von Freude, Überraschung und Lust zugleich. Und du bist, unaufhaltbar, erweitert sie, ihr Finger in sen Haar legend, während die Wellen leise ihr eigenen Melodien sangen. Sie lagen schließlich nebeneinander im Sand, die Körper noch immer verschlungen, das Herz wild, die Sinn berührt von der Intensität der Nacht. Lena spurt, wie Mark sanft über ihr Outstrich, jeden Winkel ihres Körpers erkundet, als wohl sie vollständig in sich aufnehmen. Die Minuten vergingen, die Zeitskien kein Bedeutung mehr zu haben. Als sie herum, die Dunkelheit, der Mond, das Meer, were die Teil ihrer eigenen kleinen Welt. Lena wusste, dass sie dies Nacht am Strand niemals vergessen würde. Es war nicht nur die Leidenschaft, es war die Verbindung, die sich zwischen ihnen aufgebaut hat, still, intensiv, tief. Als sie sich schließlich erhoben, die Hand ineinander verschränkt, den Sand noch immer auf der Haut, spurten sie, dass dies nur der Anfang war. Noch viel Nacht werden folgen, noch viel Moment der Nahe, de Verlangens, der Entdeckungen, die sie zusammen erleben werden. Die Brandung rot, der Wind spielt mit ihren Haaren, und Lena spürt ein Gefühl von Freiheit, Lust und unendlicher Möglichkeit.
Dies Nacht hat etwas entfesselt, etwas, das nicht mehr zu stoppen war, ein Feuer, das nur sie beide kontrollieren konnten, solange sie zusammen waren. Die Morgendämmerung begann, die ersten grauen Streifen am Himmel kündigten einen neuen Tagen. Doch Lena und Mark lagen noch immer nebeneinander im Sand, in Gehalt in ein Deck, die sie not durfte über ihr Schultern gelegt hatten. Die Kalte der Nacht which langsam der sanfen warm de Fruhan Sonnenlicks, und mit jedem Atemzug spürt Lena die unruhige Mischung aus Erschöpfung und einem immer noch pulsierenden Verlangen. Mark dreht sich auf die Seite, stützt seinen Kopf auf die Hand und betrachtet sie aus halb geöffneten Augen. Du bist unglaublich, flüstert mehr zu sich selbst als zu ihr. Lena erratet leicht, ein Lächeln spielt ihr Lippen, doch sie kann den Blick nicht von ihm abwenden. Und du bist, faszinierend, murmelt sie schließlich, die Wort fast ein Flüstern, getragen von der Nähe und Intimität, die zwischen ihnen herrscht. Ein Schweigen folgt, doch es war nicht unangenehm, es war voller Verständnis, voller unausgesprochener Wort, die ihr Körper bereits gesagt hatten. Langsam stand Mark auf, streckt sich und half Lena auf die Beine. Die Deck viel zu boden, der Sand klet leicht in ihrer Ot. Komm, sagte ich will dir etwas sehen Hand in Hand gingen sie den Strand entlang, die Füße im Kohlen Sand, das Meer zu ihrer Linken. Schließlich erreichten sie ein klein, versteckt Lagoon, deren Wasser so klar war, dass es wie ein Spiegel wirkt, der die Stern und den Himmel widerspiegelt, auch wenn die Sonne bereits am Horizont aufstieg. Lena konnte kaum glauben, dass so ein Ort existiert, abgelegen, still, wie ein Geheimnis, das nur sie beide kannten. Hier ist es perfekt, flüstert Mark, während sie sanft in sein Arm zog. Lena lehnt sich in, spürt seinen Herzschlag gegen ihren Brustkorb, die warm seiner Ot, die sie sofort berechtigte und zugleich in Aufregung versetzt. Sie standen ein Weile einfegte, lauten dem leisen Plätschern des Wassers, dem Rauschen der Wellen, die in den Rand der Lagoon schlugen, und der Still, die nur sie beide umgab. Dann nahm Mark ihr Hand, zog sie vorsichtig ins Wasser. Das cool Nass umspült ihr Füße, dann ihr Knöchel, während sie langsam tiefer gingen, bis das Wasser bis zu ihren Hüften reicht. Das ist, unglaublich, flüstert Lena, ihr Stimme voll Ehrfurcht und Freude. Mark lächelt, nahm sie in sein Arm, dreht sie sanft, bis sie vor ihm stand, und ihr Lippen sich erneut trafen. Diesmal war der Kuss langsamer, intensiver, voller Sinnlichkeit, getragen von der Magie des Orts, der sie umgab. Die Lagoon war still, abgesehen von ihren Atemzügen und dem leisen Plätschern. Lena spürt, wie sich jeder Muskel ihres Körpers entspannt, wie die Behaarungen von Mark sie gleichzeitig verlangend und sanft berührten. Es war, als würde jede Welle, die gegen sie schlug, ihr Leidenschaft noch weiter entfachen. Mark streichelt ihren Rücken, ließ seine Hand über ihr Hüften wandern, während Lena ihr Arm seinen Hals legt. Ihr Körper bewegten sich im Takt des Wassers, als sei das Meer selbst ein Teil ihres Tanzes, ein stiller Zug ihrer Wachsenden nahe und hingabe. Ich kann dich für immer so halten, flüstert Mark, seine Stimme rau, aber sanft. Lena spürt, wie ein Mischung aus Verlangen, Vertrauen und Neugier sie durchströmt. Und ich würde mich niemals dagegen wehren, antwortet sie, ein leises Lachen,
das von der Magie der Nacht und der Lagungetragen Wording. Stunden Virgingen, warend sie sich im Wasser bewegten, umarmten, kusten und ihr nahe genossen. Die Zeitverler ihr Bedeutung, nur der Moment zählt, nur das Gefühl von Warm, Lust und Vertrautheit. Alssie schließlich aus der Lagun stiegen, tropft das Wasser von ihrer Haut, glitzert im Licht der aufgehenden Sonne, und die Kalte der Morgenluft schien sie nur noch enger zusammenrücken zu lassen. Sie kehrten zur Hut zurück, still, Hand in Hand, ohne Wort, aber mit einer Intensität, die tief in ihnen brannt. Lena wusste, dass dies Nacht am Strand sie beide verandert hatten, nicht nur körperlich, sondern auch seelisch. Die Verbindung, die Leidenschaft, die Vertrautheit, als war intensiver geworden, starker, unaufhaltsam. Mark zog sie noch einmal in sein Arm, hielt sie fest, und für einen Moment schien die Welt still zu hen. Egal, was kommt, flüstert dies Nacht, wir vergessen sie nie Lena nicht, ihr Herz voller Sehnsucht und Warm. Nie. Die Sonne stand hoch am Himmel, doch die Hitze konnte die Spuren der letzten Nacht nicht wegnehmen. Lena und Mark lagen noch immer eng umschlungen auf der Veranda der Hut, die Glut der vergangenen Nacht noch spürbar auf ihren Körpern. Die Brandung rot unaufhörlich, ein berechtigender Rhythmus, der ihr Gedanken berechtigte und zugleich die Erinnerungen jedberaren, jeden Kuss wachhielt. Es folgt sichern, als hat die Zeit aufgehört, flüstert Lena, warend sie ihren Kopf in seine Schulter legt. Mark zog sie noch naher, seine Hand über ihren Rücken streichend. Wie leicht hat sie das, antwortet leise, wenn wir hier sind, scheint nur die Nacht zu existieren, und wir Lena lächelt und schloss die Augen. Sie erinnert sich an die ersten Moment am Strand, an das Knistern der Begegnung, die unerwartete Intensität der ersten Küsse, die langen Stunden der Nahe im Sand, im Wasser, in der kleinen Hut. Als schien wie ein Traum, doch der Herzschlag in ihrer Brust bewies, dass es real war, greifbar, unvergesslich. Mark beugt sich zu ihr hinunter, seine Lippen sanft auf ihr Stirn legend, dann über ihr Wange, bever sie wieder kussend. Diesmal war der Kuss langsam, intensiv, voller Zuneigung, getragen von einer Leidenschaft, die nicht nur körperlich war. Lena spürt, wie ein warmer Schauer über ihren Rücken lief, wie jed Stuck an Spannung, jed Unsicherheit der letzten Wochen davongetragen wurde. Ich will, dass es niemals endet, flüstert sie, fast ängstlich, dass dies Magie verschwinden könnt. Mark lächelt, seine Hand glitt durch ihr Haar, und antwortet nur, dann machen wir es unvergesslich sie standen auf, gingen Hand in Hand den Strand entlang, ihr Füße im warmen Sand, die Wellen immer noch leise in ihr Noschell schlagend. Die Sonne reflektiert auf dem Wasser und Lies als golden erschienen, als wär die Welt selbst Teil ihres eigenen kleinen Paradieses. Lena kennt nicht anders, als zu lachen, als sie spürt, wie Mark sie sanft zog, die nahe sichend, die sie beide so sehr brauchten. Komm, sagte schließlich, lass uns noch einmal dorthin gehen, wo als begann sie verstanden beide, dass die klein dun meint, den Ort, an dem sie sich zum ersten Mal begegnet waren, wo die ersten Funken geflogen waren. Als sie die dun erreichten, blieb Mark stehen, dreht sich zu ihr und betrachtet sie lang. Hier habe ich das erste Mal gespürt, dass ich dich nicht mehr loslassen will, sagte leise. Lena erratet, spürt,
wie ihr Hörst schneller Schlag. Und ich was ein sofort, dass ich bei dir bleiben will, antwortet sie. Die Wörtchen zwischen ihnen, getragen von der Warm der Sonne, dem Geräusch der Wellen und dem sanften Rauschen der Winds. Dann fielen sie einander wieder in die Arm, die Kusse die esmal Zuneigung, ein Versprechen, das dies Nacht, und die Nacht, die Folgen werden, niemals verblassen werden. Die Stunden vergingen wie Minuten. Sie lachten, kussten sich, hielten in, nur die Nahe der anderen zu spüren. Jeder Moment war intensiv, jeder Blick, jede Berührung ein entfachender Leidenschaft, die seit ihrer ersten Begegnung am Strand gewachsen war. Später setzten sie sich ins Wasser, ließen die Wellen ihr Fusse umspielen, und Lena spürt die Magie de Orts noch intensiver als zuvor. Mark hielt sie im Arm, dritt sie sanft, und sie lachten zusammen, waren das Meer sie herumskimmerte. Es war, als würde die ganz Welt nur für sie beide existieren. Wir haben etwas Einzigartiges gefunden, flüstert Mark, während ihr Gesicht in seinen Händen hielt. Etwas, das man nicht erklärt, nur folgt Lena nicht, spürt, das recht hat. Die Nacht am Strand waren mehr als Leidenschaft Joasen, sie waren nahe, vertrauen, Sehnsucht und Abentur zugleich. Als die Sonne langsam unterging, lagen sie wieder nebeneinander im Sand, erschöpft, glücklich, erfüllt. Lena wusste, dass dies Nacht sie für immer geprägt hatten. Sie hat das Meer, die Leidenschaft, die Nahe und das unbeschreiblich Gefühl von Freiheit und Verlangen erlebt, als in Marks Armeniaigel, wohin wir gehen, flüstert sie, wir werden uns immer an dies Nacht erinnern. Mark zog sie fest in sich, kussend sie einmal sanft, dann noch einmal, und flüstert, immer das Meer rot weiter, die Stern begannen zu funkeln, und die Nacht fiel nicht über den Strand, doch die esmal war es kein Anfang mehr, sondern ein Versprechen. Ein Versprechen von Liebe, Lust und unvergesslichen Nächten, die immer in ihren Herzen weiterleben werden. Lena schloss die Augen, spürt Mark in ihrer Seat, und für einen Moment war alles perfekt. Als, was sie gesucht hat sie gefunden, in diesen Nächten am Strand, in diesem Meer aus Leidenschaft, nahe und unendlicher Freiheit.